In nomine Patris, et Filio, et Spiritus Sancto. Amen. We pray this rosary especially in honor of Saint George, the Dragon Slayer. We thank you, Lord, for this great and mighty saint, Saint George. He's the patron of my own country, England, and the patron of many other countries around the world. This great saint who was called upon often by, especially in the Middle Ages, by soldiers who were in danger, in trouble. Miracles have been attributed to him and his intercession protecting soldiers. We pray this especially that Saint George may lead all the Christians to victory against ISIS and against all the persecutions throughout the world and against the Islamic Republic, Boko Haram, and all these radical extremists who try to hurt our Lord's children, the Christians, the Holy Catholics. I ask you, Lord, to cover all your little ones, Heavenly Father, all your children in the blood of Jesus Christ, the Lamb who was slain, who lives, who rose again. We ask for the powerful intercession of Saint George, for him to destroy what is all the demonic, all the evil behind these ones who do such evil, who bring, as we say in the Old Testament, the curse of destruction upon themselves, the ban upon themselves through such evil that they commit. We also pray this for the secular governments, especially in the West, who, you know, quite happily seem to turn the other way, or sometimes in some sad case actively go, you know, promote abortion, contraception, throughout the world, for the killing of the unborn children, the killing of old people through euthanasia, the killing of the weak, the vulnerable through euthanasia, through abortion. We pray for an end of all these evils in Jesus Christ's name. And we ask for the powerful intercession of Saint George, Saint Michael the Archangel, Saint Joseph, these great protectors, these great warriors of God, protectors of God like Saint Joseph, protected the child Jesus. For the Blessed Virgin Mary, the Queen of Angels and Saints especially. You may have seen a similar image to this one of Saint George. I put up an image of Saint Michael the Archangel. Michael the Archangel was the, as you can say, the twin image of this image that I'm putting up here. Just to remind you, this is what the antique. Basically, my wife and I, we bought this image from an antique store in the middle of nowhere in the country of England. The antique dealer wrote this about this image and its other image of Saint Michael the Archangel. If you look at my videos of Saint Michael the Archangel, you'll see a wonderful, beautiful painting that's similar to this one, and you'll see what I'm talking about. But the antique dealer wrote about these images. These pictures are special. We don't know the name of the artist, but I've speculated that it's probably a nun who had a talent in that direction. They date from around 1880 and were probably from St Mary's Priory, a Benedictine convent in Farnham near Farringdon. Again, like I wrote before, I saw this image of the one of St Michael. What is interesting about this same time this water painting was made was Pope Leo XIII created this beautiful prayer, and that's where he created the prayer of Michael the Archangel. We have obviously the longer version, which in fact I will say now, as I have it in front of me. O glorious Archangel, Saint Michael, Prince of the heavenly host, defend us in battle. I also ask Saint George here to defend us in battle. We ask you, Saint George, to defend us, to protect us. And I'll continue with this prayer by Pope Leo XIII. And in the struggle which is ours against the principalities and powers, against the rulers of this world of darkness, against spirits of evil in high places. Ephesians 6:12. Come to the aid of men, whom God created immortal, made in his own image and likeness, and redeemed at a great price from the tyranny of the devil. Wisdom 2:23 to 24, 1 Corinthians 6:20. Fight this day the battle of the Lord together with the holy angels, as already thou hast fought the leader of the proud angels, Lucifer, and his apostate host, who are powerless to resist thee. Nor was there place for them any longer in heaven, but that cruel, that ancient serpent who is called the devil or Satan, who seduces the whole world, was cast into the abyss with all his angels. Revelation 12:7, 9. Behold, this primeval enemy and slayer of man has taken courage, transformed into an angel of light. He wanders about with all the multitude of wicked spirits, invading the earth in order to blot out the name of God and of his Christ, to seize upon, slay, and cast into eternal perdition the souls destined for the crown of eternal glory. The wicked dragon pours out as a most impure flood the venom of his malice on men of depraved mind and corrupt heart, the spirit of lying, of impiety, of blasphemy, and the pestilent breath of impurity and of every vice and iniquity. These most crafty enemies have filled and inebriated with gall and bitterness the church, the spouse of the Immaculate Lamb, have laid impious hands on her most sacred possessions. Lamech 3:15. In the holy place itself, where, sorry, Lamentations 3:15. In the holy place itself, where has been set up the see of the most holy Peter and the chair of truth for the light of the world, they have raised the throne of their abominable impiety with the iniquitous design that when the pastor has been struck, the sheep may be scattered. Arise then, O invincible prince, bring help against the attacks of the lost spirits to the people of God and bring them the victory. The church venerates thee as protector and patron. In thee Holy Church glories as a defense against the malicious powers of this world and of hell. To thee has God entrusted the souls of men to be established in heavenly beatitude. Oh, pray to the God of peace that he may put Satan under our feet, so far conquered that he may no longer be able to hold man in captivity and harm the church. Offer our prayers in the sight of the Most High, so that they may quickly conciliate the mercy of the Lord and beating down the dragon, the ancient serpent, who is the devil and Satan, do thou again make him captive in the abyss, that he may no longer seduce the nations. Amen. Or again, the famous shorter version of this prayer. Blessed Michael the Archangel, defend us in our day, in hour of conflict. Be our safeguard against the wickedness and snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. And do thou, Prince of the heavenly host, by the power of God, thrust down to hell Satan, and with him the other wicked spirits who wander through the world for the ruin of souls. We praise you, we glorify you, our Lord and Saviour Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We give you thanks and praise. I ask you now just to add your intentions, whatever they may be. You can always pause this video if you need more time. I pray this rosary for my beautiful wife, that with my beautiful wife I grow in life, love and union, fecundity, fidelity, light and strength with my beautiful wife. And the soul of my beautiful wife, many beautiful, holy, blessed, virtuous, healthy, holy, beautiful, wonderful, saintly, mighty, humble, holy, beautiful, healthy children, physically, mentally, emotionally, spiritually, and grant us the grace, the gift, the miracle to always be able to provide for my beautiful wife, children, family, physically, mentally, spiritually, in a way that is most pleasing to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, good Saint Joseph, and all the angels and saints. And I consecrate my family, my loved ones, and all those here who wish to be consecrated. We consecrate to your Immaculate Heart, Mother Mary, and to Sacred Heart of Jesus, in Jesus Christ's name. And the blood of the Lamb that is slain on the cross, may your blood wash over us and protect us from all the curses of destruction, of all the wickedness and snares of the evil one and all his minions. Protect us always, cover us under your mantle, Blessed Virgin Mary, with your holy angels, Michael the Archangel, good Saint Joseph and Saint George, who we pray for his intercession today, and all the angels and saints, our guardian angels. We consecrate our family, our loved ones to you, holy ones of heaven, for your protection and intercession always, in Jesus Christ's name. Pray this also for my 59 Holy Cloak Novena intentions, all the Holy Cloak Novena intentions I pray in my life. Saint Michael the Archangel, Our Lady Guadalupe, in every intention, on all your intentions that you pray in Jesus Christ's name. We offer up all our worries, our troubles, our concerns, our fears, our anxieties that we have in our daily life. We give everything to Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I pray this rosary in Latin and English. Often I'll do the English in meditations and the meditations in English, but the prayers itself in Latin. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium eius unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus est Mariae Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus, descendit ad infernos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est judicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum carnis, resurrectionem, vitam aeternam. Amen. And again, if you don't know Latin, you can always just type in very simply into Google or another search engine, you know, praying Latin rosary. Praying Our Father, three Hail Marys and Glory Be for the Pope's intentions and heroic increase in faith, hope and charity, and for any plenty of partial indulgence we gain from this day. Offer this all up through the Immaculate Heart of Mary and the Sacred Heart of Jesus. We offer every Mass for plenary partial indulgences in Jesus Christ's name and for all our intentions. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pray the glorious mysteries. The first glorious mystery is the resurrection. "I am the resurrection and the life, saith the Lord." The first glorious mystery is the resurrection of our Lord and Saviour Jesus Christ. Our Lord has risen. Hallelujah. Hallelujah. This is from a sermon by Saint Peter Damian, a bishop, speaking about Saint George. He says, "Dear brothers, our joy in today's feast is heightened by our joy in the glory of Easter. Hallelujah. Just as the splendor of a precious jewel enhances the beauty of its gold setting, Saint George was a man who abandoned one army for another. He gave up the rank of tribune to enlist as a soldier for Christ. Eager to encounter the enemy, he first stripped away his worldly wealth by giving all he had to the poor. Then, free and unencumbered, bearing the shield of faith, he plunged into the thick of the battle, an ardent soldier for Christ. Clearly, what he did serves to teach us a valuable lesson. If we are afraid to strip ourselves of our worldly possessions, then we are unfit to make a strong defense of the faith. Indeed, our Lord, he rose from the dead, gave everything for us, so we may have life. Let us place our trust in Jesus Christ our Lord. Hallelujah. O Lord, grant us heroic increase in every grace, gift, and fruit of the Holy Spirit, deep peace and joy, faith, hope, and charity, as we baptize in spirit and fire of the Holy Spirit, in Jesus Christ's name. Hallelujah, hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper, in saecula saeculorum. Amen. Mio Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum et gloriam praecipu tuae misericordiae gentes. Iella Ietro, Iella 7, Cuia Shata Ia 7, Uia Lama Iato Kurabiata Lava Shiato Lama Iato Lama Iete, Uia Lama Shatu, Uia Lama Ietro, Kurama Shata, Uia Lama Iato Kurabiata Lava 7, Uia Lama Iato Kurabiata Lava 7, Ia 7, Ia Shata. Hallelujah. We praise you, Jesus Christ, King of kings, Lord of lords. Hallelujah, hallelujah. The second glorious mystery is the ascension of our Lord into heaven. I am always with you. Lord, you promised you'd always be with us, and you sent us, Lord, the Holy Spirit, for you are true and faithful. You keep your promises to us, Lord, in every generation, in Jesus Christ's name. Again, looking at what St. Peter Damian Bishop, in his sermon speaking about St. George, he says, St. George, he was consumed with the fire of the Holy Spirit, armed with the invincible standard of the cross. He did battle with the evil king and acquitted himself so well that in vanquishing the king, he overcame the prince of all wicked spirits and encouraged other soldiers of Christ to perform brave deeds in his cause. O Lord, let us always commit and complete brave deeds in your cause, Lord Jesus Christ. May all your enemies be crushed underfoot, Lord, or brought to conversion in Jesus Christ, our Lord's holy and mighty name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We praise you, Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Grant us, Lord, the Holy Spirit, the fire of the Holy Spirit. Let's be baptized in spirit and fire. In Jesus Christ's name. Hallelujah, hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicuti nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedictus tu, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedictus tu, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, in saecula saeculorum. Amen. Mio Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum et gloriam praecipe tua misericordiae gentes. Ielam ietro, kelam iatlam jetro. Alleluia, alleluia, alleluia. Our Lord Jesus Christ, He is risen from the dead, He is Lord, and He sent us His Holy Spirit, that in Him, Jesus Christ, He comes to live amongst His faithful in the Holy Spirit, the Father, the Son, and the Holy Spirit. The Lord, He comes to live amongst us, dwell in us, making us temples of the Holy Spirit, giving us unshakable defense of the faith by the power of the Holy Spirit. Like Saint George, Saint Peter Damian in his sermon on Saint George, he says to us, "Of course, the supreme invisible arbiter was there, who sometimes permits evil men to prevail so that his will may be accomplished. And although he surrendered the body of his martyr into the hands of murderers, yet he continued to take care of his soul, which was supported by the unshakable defense of its faith." Dear brothers, let us not only admire the courage of this fighter in heaven's army, but follow his example. Let us be inspired to strive for the reward of heavenly glory, keeping in mind his example, so that we will not be swayed from our path, though the world seduce us with its smiles, or try to terrify us with naked threats of its trials and tribulations. And we think now of just, especially in places like Iraq or Syria, or in parts of North Africa and Africa, where Christians are slaughtered, for those brave Christians who whisper, who shout, "Jesus Christ is Lord." They never lose their faith in Christ our Lord, despite trials, despite persecutions. They place their trust in our Lord. And we ask that the blood of the martyrs may bring all our enemies of Christ to conversion in Jesus Christ's name. May bring fire to our hearts, that we may live lives pleasing to Christ, that we may proclaim the word Jesus Christ to all nations and to all people in Jesus Christ's name. Let us be baptized in spirit and fire through the powerful intercession of the Blessed Virgin Mary in Jesus Christ's name. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper, saecula saeculorum. Amen. Me Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum et gloriam praecipe tua misericordiae gentes. Hallelujah, hallelujah, we praise you, Jesus Christ. The fourth glorious mystery is the Assumption of the Blessed Virgin Mary into heaven. O Blessed Virgin Mary, intercede for us. You who are pure in body and soul and taken up into heaven without defilement. For blessed are the pure of heart, for they shall see God, for nothing impure can enter into heaven. O Mother Mary, intercede for us. Pray that the Lord may grant us pure hearts that we may see him. Saint Peter Damian, speaking of Saint George in his homily, says, "We must now cleanse ourselves, as Saint Paul tells us, from all defilement of body and spirit, so that one day we too may deserve to enter that temple of blessedness to which we now aspire." Grant us pure hearts, O Lord, and grant us the gift of the Spirit, and baptize in spirit and fire. Hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Mio Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum et gloriam praecipe tua misericordiae gentes. The fifth joyful mystery is the joy of finding our Lord and Saviour Jesus Christ in the temple. Hallelujah, hallelujah. So the fifth glorious mystery, sorry, is the coronation of the Blessed Virgin Mary into heaven, the woman clothed in gold and the sun. Hallelujah, hallelujah. Indeed, our Blessed Mother, she is clothed in the sun, clothed in the sun of the Holy Spirit. She is Queen of angels and saints, and before our Lord and Saviour Jesus Christ, interceding for us and with us. Saint Peter Damian, in his homilies, speaking of Saint George, says, "Anyone who wishes to offer himself to God in the tent of Christ, which is the Church, must first bathe in the spring of holy baptism. They must put on the various garments of the virtues. As it says in the Scriptures, 'Let your priest be clothed in justice.' He who is reborn in baptism is a new man. He may no longer wear the things that signify mortality. He has discarded the old self and must put on the new. He must live continually renewed in his commitment to a holy sojourn in this world. Truly we must be cleansed of the stains of our past sins and be resplendent in the virtue of our new way of life. Then we can be confident of celebrating Easter worthily and of truly following the example of the blessed martyrs." For the law of God, this holy man engaged in combat even unto death. He feared no wicked threats. His faith was found on solid rock. Hallelujah. Hallelujah. We praise you and thank you, Lord Jesus Christ. Grant us great courage like Saint George, this martyr who died for the faith, who died that we may have life in Jesus Christ our Lord. Iana mia tokara mia tola mashetro, o iana mia tolo mashete yashata, ko iana mia tolo mashete yashata. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Mio Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes in caelum et gloriam praecipe tua misericordia gentes. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo, spes nostra, salve. Ad te clamamus exules filii Hevae, ad te suspiramus gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix, ut digni efficiamur promissionibus Christi. Saint Michael the Archangel, defend us in the day of battle, be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray, and do thou, Prince of the heavenly host, by the power of God, thrust into hell Satan and all the evil spirits who prowl about the world seeking the ruin of souls. O most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. O most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. O most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, pray for us. Good Saint Joseph, pray for us. Saint George, pray for us, and pray for the conversion of my country, England, and of all the countries that you are the patron of throughout the world. We ask this by the power of the Holy Spirit. In Jesus Christ's name, may there be a renewal through the blood of the Lamb that was slain, for all the mighty angels and all the mighty martyrs that were slain, especially most recently, that their blood is not shed in vain. They shed it for Christ our Lord. What power there is in the blood of Christ. Joined with the Lamb who laid down his life for us, that we have life, he who rose again, he who is victorious over sin and death, victorious, we shall conquer in Christ's name, that all souls may know that Jesus Christ is Lord. Hallelujah, hallelujah. We praise you, Lord. Bring all souls to know your love, Jesus Christ. For there's nothing greater than your love. Your love is greater than death. In Jesus Christ's name. And all you angels and saints, pray for us. Saint George, pray for us. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancto. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia.